O, Michael, dwi'n chwarae i Tîm Rygbi GymGym yn Caerdydd. Da ni yn chwarae yn y lig IMG. Ar y funud, da ni'n yn y trydydd safle. A da ni'n semi-final y cwpan fydd hwnnw'n dod i fyny mewn ta pythefnos. Da ni efo one-off game yn erbyn y Geltaidd nos yna'r yma yn Caerdydd Farms. So, dewch draw i gyfnogi. Mike Downey, back row, captain. Dan Howells, full back. Johan Hughes, back row. Jan Davies, asgellwr. Steffan Evans, blaenwr generic. Owen Griffith, blaenwr. Brennan Gwilym, forward. Alan Evans, back. Garmon Williams, prop. Iwan Eryl, prop. Roddy Jones, prop. Dew Jones, mewnwr. Dylan Williams, second row. Tristan Hugh Thomas, second row. Nathan Samuel, second row. Richard Fawkes, forward. Thomas Williams, forward. Dan Davis, utility back. Gareth Jones, out at half. Lewis Jones, forward. Derry Priest, wythwr. So, ni jyst i cyrraedd adre o'r team run ola, yn ymarfer ola ni cyn nos Wener nawr. A oedd popeth yn mynd yn dda, popeth yn gwmpa mewn I le. Yn amlwg mae'r boes I gyd yn hynod o gyffroes am y gêm nos Wener nawr. A gobeithio, o be ni'n clywed, bydd yna bach o dyrfa I chwarae o flan nos Wener. Mae'r gêm yma GymGym yn erbyn Aberystwyth. Mae fe'n dechrau creu bach o hanes yn ei hun. Yn amlwg, byddwn ni'n dweud taw Aberystwyth yw'r ffefrynnau mynd mewn i'r gêm. Yn syml achos nhw nath ennill yr gêm diwetha 15-10 lan yn Aberystwyth a nhw oedd yn fuddigol yn yr cystadleuaeth 7 bob ochr, felly bydd digon o hyder gyda nhw. Ond ni'n cymryd hyder allan o'r ffaith wnaethon ni berfformio'n wych a curo nhw 2 flynedd yn ôl yn Aberystwyth, felly dyna be ni'n trio wneud eto lenni. Fawkes, beth ti'n neud? Oh, just quick set, so. Quick set cyn be? Oh, so cyn game.